at isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na! Naimbag ngal daw patpatgek nga ubing. May sama na eleksyon, pintayo adalen. Anapauluan, ilik ipateg ko. Daytoy eleksyon, kat naadaw iti most essential learning competencies mailawlawag ti kinapateg ti ili. Pasan iti daytoy eleksyon, namnamaek nga, umuna, maamuan iti kinapateg ti ili. May kadwa, mailawlawag ti kinapateg ti ili iti panagbiag ti tao. Ken may katlo, maamuan nga iti maysa nga ubing ket adaan pakairamanan na ili. Isu ubing, nakasagana kayo kadin nga dumngeg? No kasta, kaduendak, tayo aglangoy, iti baybay ti adan. Siya ni Teacher Joanne. Maragsa ka na, amang pasangbay kada kayo ditoy, Tiwad Pass Network, DepEd Candon City, Teleskwela. Kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Bubing, adda iti makitayo alima aladawan. Pilyen manipod iti sukog, iti usto akababalin, wenno aramid, ipakpakita na daytoy aladawan. Ikang kayo iti 15 segundo ang mga ramid daytoy. Numakabilang akti talo, rubyan yon. Maysa, dua, talo. Nasungbatan nyo kadi ubing? Sublianan tayo asungbatan dayta, kalpasan iteleksyon tayo. Kas may nga ubing, napateg nga daan ka iti pakairamanan nga ili. Ngem, kasanuno si ka ket agnanaed iti adayo iti pagkatangan kadagiti kang runaan apasapulan. Anya ti mariknam. Dinggen tayo, iti maysa nga istorya ni Mario. Tapno maawatan tayo, ti kinapateg, ti maysa nga ili, kano anya dagiti maited na kada tayo. Daytoy iti ilimi, kaduak ngagnanaed ditoy iti pamilyak. Sa dino ka man at tumalyaw, adan aramidin na a pagrebingan iti tunggal maysa, ang makatulong iti panagduras iti ilimi. Dakkel iti epekto dagiti makitkitak iti panangmuli iti kinataok. Agtitinulong kami at tunggal membro. Adaan kami iti asi iti padami a tao, ken adaan kami ti panagkaykaysa kadagiti programa iti ili. Adaan kami tinatalna nga aglawlaw, ken natalged a pagnaedan. Nasimpa iti panagbiag mi, ken nawadwad sigun iti pagsapulan nga adaan ditoy ilimi. Nawatan nyo kadi ubing ti istorya ni Mario? No kasta, adda ti sumagmamano a saludsod manipod ti istorya. Umuna, apay anapateg ti ili kasi bagbaga ni Mario iti istorya. Napateg iti ili, gapu taditoy mo ang makita, dagiti banag ken ugali, ang makatulong ken ka amang muli ti kinataom. May kadwa, kas may nga ubing, anya iti maitulong mo iti ili. Naglaing, kas may nga ubing, adu iti maitulong mo iti ili, kas kuma iti panagdalos ti aglawlaw,
ken panang tulong mo kadananang ken tatang iti trabaho iti uneg ti pagtaingan. May katlo, kasanom ang may pakita ti panangipateg mo iti ili kas maysa nga ubing. Wen, babaen ti panang tungpal mo kadagiti paganurutan ken teg iti ili. Tatta, intayo amwen dagiti husto at ungbat, itiin mo na nga aramid sakbay iti leksyon. Pilien manipot iti sukog, iti husto a kababalin nga ipakpakita dagiti ladawan. Umuna, disong batayo, kinaman nga asi. May kadwa, wen, panagbayanihan. May katlo, panagtitinulong. May kapat, naglaing. Kinama nagparabor. Kenti maudi, wen ubing, panagkaykaysa. Adu kaditi na alayo ubing, ngarod, adu atipat, tipara kada kayo. Ubing, laglagitan tayo, at itunggal ubing, adda pakaibilangan na nga ili anasken nga pategna. Kas maysa nga ubing, may pakitam ti panangipateg mo iti ili, babaen ti panang tungpal mo, kadagiti paganurutan, ken dinteg. Panang patalinaed, ti kinadalos, iti aglawlaw, panang ipakita, tinasaya at agalad, ken panagtitinulong. Napateg ti ili, iti panang muli, iti panagkaykaysa, panagkakapya, panagtitinulong, ken panagkinawatan, ti tunggal maysa. No may kan pateg dagitoy, masigurado ti panakaadda, tinatalged, ken natal na a panagbiag ken naduras nga ili. Tattaubing, kitaek no naawatan nyo, ti inadal tayo a leksyon. Alaen ti lapis ken papel, ta isurat yo, iti sungbat yo. Rugyan tayo no bing. Isurat ti wen, no umno ti bagbaga, ti patang. Isurat met ti saan, no saan nga umno ti bagbagana may panggep iti ili. Umuna, napateg iti panagkaykaysa iti tunggal miyembro ti ili. Isong batayo, wen. Napateg iti panagkaykaysa iti tunggal miyembro ti ili. May kadwa, awan ti panagduras ti ili, nga adaan panagtitinulong. Tisungbat tayo, saan? Agsipod ta, iti ili ket naduras, no adaan panagtitinulong. May katlo, natalget ti ili, no adaan panagkikinaawatan, ken panagkaykaysa. Isong batayo, wen. Agsipod ta, ti ili ket natalged no adaan panagikinaawatan ken panagkaykaysa. May kapat, agpapada amin nga ili. Naglaing, saan? Saan nga agpapada amin nga ili? Maudi, napateg ti ili, iti panang muli, iti kinataom.
Naglaing, when. Laglagipen tayo ubing, nga napateg, sili, iti panang muli, iti kinatao tayo. Daytan ubing, tinagibusan, ti episode tayo, ti Araling Panlipunan 2, Week 3. Agyaman na, tanasingpet kayo, nga nagbuya, kinagdingeg. Siyak ni Teacher Joanne, signing off. Bye-bye!